Aquí tán los mayores, aquí ta la vegüeya, aquí tán los cuentos d'Enrique Carayela, aquí tán los cuentos d'Enrique Carayela. Delmiru llegara a Asturies dende les sos perlloñes tierres africanes unos años atrás. Yera un elefante mui elegante y, sobre too, mui trabayador. Quedóse a vivir nel pueblín de Picu Borrina. Los sos vecinos acoyéronlu con cariñu gracies al bon carácter d'aquel animal. Alquiló un horru que dexó perguapu depués de facer unos arreglos. Cuando yá tenía la so casa, decidió poner en marcha un negociu p'ayudar a los vecinos en munches de les llabores que requería la vida nel pueblu. Cola so fuercia y l'ayuda de la trompa, Delmiru yera'l meyor en mover pesos, tresportar mercancíes, maderes y muebles o trabayar na yerba. Coles perres que ganó, darréu pudo mercar un coche mui guapu. Esa yera la so ilusión dende que llegara al pueblu. Y ehí sigue, cuasi tolos díes lu pues atopar percorriendo los caminos y caleyes al volante, demientres amuesa una gran sorrisa na so cara de xigante bonu.